skipta spinnir þessu hátum í loft og Emma framlengir Freyja, erum við mikið plás hérna Emma konur að koma sér inn á teginn og nær fyrirgjöfunni hvar enda þetta, þetta fyrsta markið Sjæna Sjúri að koma, Víking yfir Ótrúlega mikið plás sem að myndaðist hann út í vinstramegin og það enda með því að Sjæna Sjúri setur boltan í netið strax eftir 5 mínútna leik sjáum við hérna fullt af plási sem að Sigtís hefur kemur hann út í teginn og ja, eftirleikurinn auðveldur skallar áttu að Emma vinnur sinni boltan en gestirnir strax komnir á stað hér Sandra María leita Birgjun, hér kemur hún Birta missir af honum og þetta jöfnunarmarkið 1-1 Birta Guðlaugsdóttir rétt mista boltanum og ég var þetta ekki Hulda Ósk sem að reyðst á hann á fjörstönginni. Sjáum þetta hérna frá hvað byrgju. Aðeins og ja, auðvitaðlega teknum fyrir Birtu og Hulda. Besta á Söndru Maríu sem að reyni skotið og hún að koma gestunum yfir frábært skot þarna á 29. mínútu frá Söndru Maríu Jessen og hún skorar sitt 8. mark á tímabilinu gerir þetta vel og lætur svo bara vaða þetta fast skot yfir Birtu í markinu sem að stendur aðeins og framalega